Já, hér er þá komið að neytenda horninu, getum við kallað. Breki Karlsson, formaður neytendasamtakana. Sæll. Takk, sæll. Hér er það eru alls konar neytendamál og eitt eru náttúrulega kostnaður á fjármagni. Hann var hérna í gær, hann Þórólfur Matthíasson, prófessor, og var að tala svona hann taldi að verðbólguna og þetta vaxtastig mætti bara rekja til hagstjórnarmistaka. Annars vegar hversu seint ríkið dró tilbaka eða fyllti of seint hefur reyndar ekki gert það ennþá upp í gatið og ríkissjóði eftir COVID. Það var ekki að gagnrýna það að það hefur aukin ógjöld í COVID en við erum löngu komin út úr því en það bara lekur út úr ríkissjóði sem að safnar skuldum og annars líkt en og ítrundi verðbólgu. En svo var það gagnrýna líka Seðlabankann fyrir að hafa farið með vextina svona langt niður í COVID sem að eftir á að hyggja, þetta sé allir samanlöfum að hafa verið mistök og svo sem hafi síðan leitt til þess að hafi þurft að hækka vextina svona hratt upp aftur. Það sem hann svo tók að sem dæmi sko hversu háir hérna raunvextir húsnæðislána var í dag og sagði sem svo að fólk eiginlega borga húsið eða íbúðuna á 10 ára fresti og það náttúrulega sér hver maður að það hefur ekki nokkuð maður efna því og sá sem hefur efna því ætti eiginlega að gera eitthvað annað með peningarna sína heldur en að vera að kaupa hús á tíra hluti eða þú veist, aftur og aftur Í það minnst að kaupa þau á lánum Já, þá ertu raunverulega að borga andvirði húsins á 10 ára hluti og svo eignast það að byrja mjög hægt eftir eða þú eignast það mjög hægt Já, ég hef svo sem ekkit miklu við þetta bæta en ég held að sko líka þetta að hérna ef mann að tala einhvers konar einhvers konar mistök í hagstjórn þá bentu menn alveg á ofvöxt í einni atvinnugrein og að þenslan væri öll að koma úr því að úr ferðamanna iðnaðinum og ég held að hagfræðingar framtíðarinnar muni horfa í forundran á það að ráðast að þeim vanda með því að hækka stýrivexti á öll skuldug heimili frekar en að ráðast að þeim vanda sem sko ofvöxtur í einni grein veldur og ég held að menn hljóti að þurfa að svona áður en langt líður að endur skoða það hvernig við stýrum hagkerfinu að heimilin geti ekkit tekið á sig kostnaðin vegna vanda sem er á rætu sinna að rekja til einhvers allt annars og við séð það líka að Seðlabankinn talaði fyrir ári síðan mikla einkaneyslu sem myndi nú fara mikið niður með hækkun stýrivaxta og hún hefur ekkert gert það það sem hefur gerst að náttúrulega fólk hefur verið að færa sér úr óverðtryggðum lánum í verðtryggð fólk sem á peninga það skiptir þau fjármagnseigendur engu máli hvort að hverjir stýrivextir eru það bara það er ekkit issue því fólk er það fólk er ekkit að greiða af lánum eins og við flest hinn sko þannig að þú skilur ekki hvernig það getur einhvern veginn verið réttlæti því að það er einhver ofvöxtur í ferðaþjónustu sem veldur hérna mikill þenslu eftirspurn eftir vinnuafli og vöru og þjónustu þannig að verðbólga fyrir í gang en þá þarf kannski sá sem á lægri millitekjum allt í einu getur hann ekki keft sér húsnæði að því vextinu er svo háir að það bara hann stendur ekki undir í lengur og hrekst út á leigumarkað Það sem að er ógráðan. Ja, ég man eftir því, ég fekk hálfgert sjokk sko, þegar að framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustunar talaði bara þannig að mér minnir að það verið 21 að það þyrfti að flytja til landsins 25.000 manns til þess að manna störfi í ferðaþjónustunni. Og á þeim tíma var ekki til hús, eða var skortur á húsnæði, hvað þá núna þegar eftir að allt þetta fólk hefur komið hingað til starfa. Hefur ekkert verið byggt meira heldur þá. Og náttúrulega þessi sko skort stefna í húsnæðismálum er náttúrulega alveg bara hræðileg sko og verður til þess að ungt fólk í dag á engan möguleika að eignast húsnæði. Við sjáum það að verða húsnæði í Reykjavík sko hefur hækkað 65% á undanfarnum 4 árum eða svo
og það er ekkert gerst nema bara það er svo mikil eftirspurn, það er svo mikil skortur. Og fréttina sem við heyrum af byggingamarkaði er mest eitthvað svona lóðabrask, það er að kaupa og selja lóðir og svo hefur verið að byggja sko sem við vitum alveg að verða sko rándýrar íbúðir. Það var núna síðast áttu að vera þannig í Vesturbuktinni þannig í réttu slipnum. Já. Og hérna eiginlega eitthvað bordvolk í hús sem að gengur út í höfnina. Þetta hinum yfir höfnina er hérna hvað er það kallað? Suðurhöfnina, hvað er það kallað? Þekki ekki. Nei, hérna á milli Hafnartorgs og hérna hótelsins, það er einhverjar íbúðir. Já. Það hefur verið fullert og ég sé engan hérna hafa hrakið það. Þetta er meira og minna svona sumar íbúðir fyrir auðfólk sem að notra það sára sjaldan. Einmitt. Og þetta leysi ekki húsnæðis og þannig? Nei, alls ekki. Og hérna við þurfum alltaf líka að ég minna að það hefur verið að tala að lóðir séu allt og dýrar og hérna og það hefur verið bent á leiðir til þess að draga úr þeim kostnað, það var hérna 100 skall á fermetir er hérna bara lóðin áður en að hérna byggtir og það er náttúrulega gífurlega fjármunur og þetta er náttúrulega eitthvað sem sveitafélögin er að fá fyrirfram greitt þannig en hérna, eða greitt að það var hægt að dreifa það til dæmis og hérna á einhver ára ræðir sem er hluti af þessu að lækka húsnæðisverð þannig að hérna En þessi mál, húsnæðismál sem að ég býstu að við myndum ræði þetta, það verðum við sammálum að þetta er kannski sá þáttur sem að hérna, helst dregur niður lífskjör stóru hópa. En þetta er svona mörkunum að vera svona neytendamál, af því að þegar maður hugsa neytendamál er svona verslun og þjónusta og verðurlags eftirlit og passa þess ekki vera svindla á útsölum, en húsnæðismálinn er þáttu komið svona djúft inn í sko pólitíkina og lausnir og svona, er erfiðleika fyrir ykkur að vera fjallað kannski stæðsta neytendamáli? Já, þú kallar þetta stæðsta neytendamáli, sem að venjuleg fjölskylda ræðst í alveg rétt og við kannski ekki farið mjög djúpt í þessar pælingar en hérna hjá neytendasamtökunum en hérna við erum ekki að skamma ykkur fyrir því kannski bara passar það ekki, kannski er þetta ekki heldur þannig á Norðurlöndunum og það sem að neytendasamtök hafa verið að húsnæðismál séu svona stór kannski vandi það bara ekki jafn stór og svo eins og hann er hér. Já, ég hérna var einmitt á fundi með kollegum mínum á Norðurlöndum fyrir 3 vikum síðan. Og þar var ég með húsnæðismál er hérna einn af stóru póstunum þar hérna sérlega hvað var það ungt fólk og hérna og þar var í hérna Oslo var algjör krísa því að húsnæðisverð hefur hækkað 20% á undanförnum 5 árum og ég var að hugsa um að þegja sko, en hérna þá eins og sagði þeim sko, það hefur hækkað 65% í Reykjavík á síðustlegin 4 árum sem er eiginlega hérna alveg galið. Sem er eiginlega merki bara hrunin markað. Já, allavega, bara brest. Það algjörlega. Það má alveg kalla það. Það bara straujað út fólk sem hefur möguleika á að kaupa súsnaði. Það er bara... Og auðvitað náttúrulega, hinn þátturinn er náttúrulega vaxtakostnaðurinn sem hérna heldur ekki er alveg pjúra neytendamál. Auðvitað snýr það að verðum þátturinn. Við höfum látið okkur varða það og verðbólgan náttúrulega hefur áhrif á verð allra vara og notkun okkar á hérna verðtryggingu er náttúrulega líka verðbólgu valdandi þannig að hérna við erum að tryggja okkur gegn hækkun verðlags með því að hækka verðlag sem hérna er svona hérna og auðvitað þó að það sé ekki beint neytenda mál þá er þetta náttúrulega hefur þetta áhrif á lífskjör og áhrif á neytendur og áhrif á neytenda mál þannig að hérna, jú, óbeint hefur þetta er þetta neytenda mál og það er sérstætt hérna með íslenskan kaupendamarkað það er öll áættan er alltaf varpað yfir á lántaka og kaupendan sem að það er ekki þannig í hinu löndunum sko
að þá verða svo sem að veitir lánið að að því mér hann á parta af áættunum það hvort að verðbólga fer upp eða niður Það einmitt. Er ekki þetta bara að sá sem að veiti lánið sé alltaf með sex axlabönd og fjögur belti. Nei, það hérna sameiginlegir hagsmunir að, að halda verðbólgu niðri en það einhvern veginn verða ekki eða það skiptir lánveitandan ekki eins miklu máli hérna ef að er með verðtryggt lán í höndunum. Mm, þá myndum maður ætla að hann hegði sig þannig að hann hefur einlega engan hag af því að hegða sig þannig að drægi úr verðbólgu. Nei, nákvæmlega. Vegna þess að ábyrðin er alltaf hjá almenningi og neytendum. Já, já. Erum við síðast þú komst hérna að tala um rafmagnið að það hefði hækkað hérna, 16% ári? 13% einu ári sem eru fram verðbólgu. Mm. En núna erum við á tímabilið þar sem að það eru ekki samkeppni og svona fyrirfram hefði líklega einhver sagt okkur það að með því að verið fleiri sem eru að selja ykkur rafmagnið og svona þá væri samkeppni og það myndi leiða til lækkunar og öllum til hagsbóta. En það er ekki ekki eftir. Við sjáum fáum bara þessara auglýsingar. Þessi fyrirtæki auglýsa rosalega mikið. Ég horfi ekki mikið á sjónvarp. Nei. Þegar ég svona dettarinn þá sem alltaf verið ykkur að reyna að selja með rafmagn Sko, það sem nefnilega ef við horfum til lengri tíma frá, ef við horfum 5 ár aftur í tíman þá hefur rafmagn ekki hækkað ekki eins og verðlag en ef við horfum 1 ár aftur í tíman þá hefur rafmagn hérna, hækkað nánast hérna, 2,5 sinni meira heldur en verðlag og í ágúst þegar að koma upplýsingar að við erum að fara inn í verstu lónstöðu hérna, sem við þekkjum til, þá hækkaði 4% stig. Við það. Þannig þetta orðið svona markaður eins og bara hlutabréfamarkað. Já, en annað sem... Komum ykkur fréttir og þá bara hækka verið. Já, annað sem gerist á árinu er að það voru stofnaðir og opnaðir 2 markaðir. Hmm. Elma annars vegar og Vonarskarð hins vegar. Hmm. Reyndar, Vonarskarð hefur stöðað við aðeins lengur, en hérna það sem hægt að kaupa raforku til framtíðar og við erum mjög hrædd við þessa þróun á hjá neytendasamtökunum við teljum að það sé ótækt að einstaklingar að heimilin sé að keppa um við stórfyrirtæki á borð við Google, Facebook hérna raforku fyrir 2 árum síðan þá fóru gagnaver fram úr heimilum í raforkunotkun í magni og gagnaverin eru farin að bjóða hærra verð í rafmagni núna heldur en heimilin eru að borga sem þýðir það að það er bara verið að toga upp verðið og hugmyndir stjórnvalda hinga til að tryggja heimilunum afhendingaröryggi er að okkar mati bara orðin tóm ef að það fylgir ekki verð öryggi. Við erum með hérna þær skildur á herðum sveitarfélaga að veita vatni, kalt vatni, köldu vatni inn á öll heimili og þau með að taka 2% arðsemi af því. Sömu skildur eru lagðar á hitaveitur, það maður að taka 7% arðsemi af heitu vatni. Á flutningi rafmagns er arðsemis þak 5% og við krefjumst þess að stjórnvöld tryggi það að sama arðsemis þak séu lagt á orkusölu til heimila og það kemur fram í það má þriðji orkupakkin hefur nú mikið verið til umræðu og mikið gagnrýndur og einnig sitt hverjum hann en í þriðju grein hans segir beinlínis að það megi það eigi að stjórnvöld eigi að tryggja að tryggja heimilum og litlum fyrirtækjum rafmagn á ákveðnum gæðum og á sanngjörnu gegnsæju verði. Og svo í 30 sem er ekki markaðsverð sem að rifið upp og í 37. greinni eða 7. greinni segir að að ekkert í þessari tilskipum komi í veg fyrir það að stjórnvöld haldi sérstakum hlífiskildi yfir neytendum og litlum fyrirtækjum. Þannig að annars vegar leggur þriðji orkupakkinn þær skildur á stjórnvöld að verð á rafmagni til heimila skuli vera sanngjarnt og gegnsætt og hins vegar
að það stjórnvöld megi halda sérstökum hlífiskildi yfir heimilum hvað varðar orku afhendingu og orku verð. Frumvarpi sem ekki náði fram að ganga fyrir tæpa ári síðan og ég man að Hulda Hrund Lóðardóttir fráfarandi orkumálastjóri kom með hans og rætti það hér. Halla Hrund fyrir gjöðum. Hérna það hefði ekki náð utan þetta því þar var ekki verð öryggið. Já, það, við lögðum skegg því bara harkalega að því að það þýðir ekki að tryggja afhendingar öryggi ef að við stöndum eftir og þurfum að keppa við Mark Zuckerbergir hérna verð. Og rafmagn ekki eins og hver önnur markaðsvara þetta ekki eins og mjólk þú drekkur mjólk og slekkur þorstan það eftirspurn eftir rafmagni og sérilagi rafmagni sem framleitt á Íslandi af hérna, sem hreinorka grænorka innan gæsalappa allavega það eftirspurn eftir henni sko óendanleg og óseðjandi. Við munum aldrei ná að framleiða upp í það rafmagn sem spurn eftir. Þannig að viljinn til þess að hækka verðið hjá gagnaverum og fleirum er bara umtalsverður. Algjörlega og það sem ég segir. Útskýrlegt fyrir mér. Við erum með markað og það sem er skilda að segjum bara 5% farið til heimila og smæri fyrirtækja, svona í almenna notkun og við teljum það sem samfélag að við eigum bara rétt á ódýru rafmagni, af því að við tókum þátt í að byggja upp rafmagnsveitur Reykjavíkur og við tókum þátt í að byggja upp Landsvirkjun og þetta er bara samfélagsleg verðmæti og það er bara hluti af því að búa á Íslandi er að hafa aðgengi að ódýru og örugu orku. Ok, en síðan ég bætt við hérna að koma inn í svona lausasölu, það eru gagnaverin sem að kaupa og þau eru til að borga eitthvað svona mikið. Af hverju ef þau eru til að borga 100 og við vorum áður að borga 20, af hverju hækka þessa 20 krónum til okkar ef það er skilda að skila okkur í? Það er ekki skilda eins og við sko. Frá og með stofnun Landsvirkjunar og raunni áður, frá og með byggingu Búrfellsvirkjunar. Hefur verið einhvers konar samfélags sáttmáli að tryggja heimilum og fyrirtækjum raforku á lágu verði á Íslandi. 2005 og það var Landsvirkjun þegar hún var stofnuð, hérna þá var það svona hennar hlutverk að tryggja heimilum og fyrirtækjum er rafmagn. Gerði samninga við stór fyrirtæki til þess að byggja upp kerfið og ávinningur okkar átt að vera annars vegar störf í álverinu en hins vegar hérna öryggi og örygg og ódýrorka. Já, og í dag framleiðir Búrfellsvirkjun bara hún framleiðir tvöfalt það sem heimili nota á landinu af orkut. Og hún myndir duga hún einu. 2 gigavett, já. 2000 gigavett. Hérna við En síðan 2005 var þessi skilda aflögð af Landsvirkjun að tryggja heimilunum rafmagn sem betur fyrir hefur sko, hingað til verið Landsvirkjun verið stýrt af fólki sem ber hag heimilana fyrir brjósti allavega þannig að það var ekki komið til skerðingar til heimila þó jafnvel þó að það sé ekkit væri ekki óhugsandi en sko þessi sáttmáli lágt verð og afhendingar öryggi til neytenda það er komnir brestir í hann og ég held að með því að tryggja það bara arðsemis þak á framleiðslu raforku skilda stórar virkjarnir ekki litlu virkjarnirnar en stórar virkjarnirnar til þess að setja 5-10% af sinni orku á kostnaðverði, við erum ekki að tala með þeir þurfa að gefa orkuna á kostnaðverði því sem næst plus 2-3-4% svo megum við bara selja Mark Zuckerbergir og láta hérna Facebook og Google keppast um afgangsorkuna eins og þau vilja og endilega selja bara sem hæstu verði en að það verður og ég held að sé líka að því að sko nú þurfum við að setja til hliðar orku fyrir orkuskiptin það er hérna notkun okkar er það bil 20 teravött í dag á Íslandi það er að nota heimilin bara 4,6% af því
við þurfum að hérna einhverra spár segja að við séum eftir 2050 séu að nota eftir 25 ár þetta ekki mjög langt þangað til. Þá þurfum við að nota hérna 25 35 45 teravattur þurfum tvöfalt meira af raforku heldur við erum að nota í dag. Mjög misjamt þú veist hérna og mjög misjamt hérna sem við þurfum að hérna spánar eru misjamt þetta mjög flókið það ekki gefið að það sé hagkvæmast að búa til rafelsneti algjörlega og alls konar líka framþróun í alls konar nýtingu orku og jafnvel geym orku þannig að spánar eru mjög sveiflandi og mjög mismunandi hérna og lengi sem getur spáð nei það verður allavega meira ja nákvæmlega en sko jafnvel þó að hérna og heimili muni sko auka orku sína 50% þá það ekki nema, þá eru þau ekki komin upp í nema 7,5% af því sem við erum að framleiða í dag sko. Og svo má heldur ekki gleyma því að undanfarin af því að það er alltaf tala orku skort og ég er svolítið ósammála því að hérna forstjóri Landsvirkjunar vill heldur tala skort á orku frekar en orku skort. Ég vil tala ofsölu á raforku. Undanfarin 5 ár hefur aukið 1000 gigavött í kerfinu þar að segja meira en það sem heimilin nota það hefur allt farið og meira til í hérna nánast allt farið í gagnaver og hérna þannig að sko við erum að framleiða mun meiri orku í dag heldur en gerðum fyrir 5 árum síðan en samt erum að tala skort það ekki skortur, það ofsala og ég vil bara hérna nota það orð frekar heldur en orkuskort eða skort á orku við þurfum að og ertu þá efins að þessi endilega þjóðhagslega hagkvæmt snjallt að vera með þessi gagnaver hérna sem að er náttúrulega oft er þetta bara einhverjir kassar einhvers staðar út í hrauni sem eyða gríðalegri orku og þarna eru kannski fjórir vaktmenn þetta er ekki svona þetta er ekki fyrirtæki sem að hríslast ekki út í samfélagi frá þessu fyrirtækjum? Sko, ég hef inga sérstakar skoðun og neytendasamtökin alls ekki á atvinnu. Þetta er samt svona hóttur sem þessu svartu kassa. Já, en að móti kemur þá, úst, ef þessi fyrirtæki eru að kaupa afgangsorku sem færu þanniglega til spillis, að því orka er þannig öðruvísi heldur en allar aðrar vörur að ef hún er ekki notu þá fyrir hún til spillis. Já, og bara, hérna, við getum keirt niður vinnslu á, hérna, í lónunum okkar, þar sé að að, hérna, en ef við erum að tala hérna, jarðvarma virkjanir þú veist, það er bara annarkvort erðar á eða ekki þú veist, það er ekki þetta minka notkunninu þeirra og niður í, eftir notkunni í kerfinu þannig að þessum er verið að reyna fólk til að, þú veist, að nota raforku hlaða bílana sína á nætunar að því þá er hérna, minna alveg kerfinu og allar minkar þessar sveiflur og þvott á svona ymislegt en hérna þannig að ef að þessi fyrirtæki eru að nota þá orku sem hérna þá er það ekkit hérna sé ég því ekkit til fyrirstöðu hérna eða já en þetta er allavega ekki þannig starfsemi að þú myndir sætta sig við að til þess að hafa hana í landinu að þá erum við að taka okkur sko stórfellda hækkun á raforkuverði af því að við erum í sömu búljunni og já nei alls ekki og þar fyrir utan er ég náttúrulega bara finnst mér hérna þessar rafmyntir algjörlega engum til gags og öllum til óþurftar og hérna ef maður horfir á sem er stór hluti af þessu sem einhver hluti, það, menn segja það sé að minka en ég er svo sem þekki það ekki ég ræði við þeim þetta mála því að það er ekki svo margir sem eru að leggja áherslu á þetta maður heyrði þetta ekki frá stjórnmálaflokkunum maður heyrði þetta ekki frá hérna verkalsefingunni Halla Hrund var svolítið svona ein að ræðum þetta í vetur. Já, algjörlega og mér finnst þetta, ég held samt sem aður ég er vonast til þess að verkalýðshreyfingin sé að vakna og að hún muni láta til sín taka í vetur neytendasamtökin, stjórn neytendasamtökina sendi frá sér sko í desember í fyrra ályktun um þetta að það yrði að setja aðeins það gá á hérna raforkusölu til heimila og ég hef átt fund með öllum stjórnmálaflokkum þar sem ég hef kynnt þetta málefni af því þetta er mikilvægt fyrir okkur neytendur og fyrir okkur sem þjóð og fyrir þennan sko
Ég held að við getum sko með því að setja einhvers konar skildur á, á stóra orkuframleiðendur kannski 10 megavött eða stærri sem þurfa að fara í gegnum hérna, umhverfismat og allt þetta að setja til hliðar 5% á þessum hérna, inn á þennan markað á kostnað, fyrst næst kostnaðaverði þá getum við líka hérna, þá yrði það nokkuð skona þjóðarsátt þær virkjanir sem þarf að ráðast í til þess að mæta til dæmis orkuskiptunum eða slíku að því að þá yrði tryggt með lögum að að við íbúar í þessu landi fáum orkuna á lágu verði. Og svo hittir fólkið og það finnst þetta öllum áhugavert en svo kannski ekki gefið að koma ekki út úr þessu. Svo nú oft farið og hitt stjórnmálaflokka og hin og þessa ræða svona sem að möndi held að veri bara sjálfsögð réttabót eins og hópmálsóknir og allir sjá það að auðvitaðu að hafa þetta svona en svo bara líða árin og hvað til þess að gera eitthvað er bara Nei, það alveg rétt og það náttúrulega leiðilegt að segja það en sko hérna þegar ég var kjörinn haustið 2018 þá skömmu síðar þá settu fram svona lista yfir svona forgangsatriði það mjög leiðilegt að segja að á þeim af þeim lista eru mörg mál sem ennþá eru á hérna eru forgangsatriði og væri svo auðvelt að kýpa í liðin ef að áhugi og elja væri til staðar. En þú manst það að viðskiptaráð hefur byrst samskona lista. Já, sagt já. Sagt að við fikkum einhvern allt í gegn. Það er bara alveg rétt. Og, það er magna samfélag sem við búum í. Herðu, þú talar síðast hérna bílastæðin sem að fólk er að lenda í ótrúlegu vesinni, það leggur einhver staðar og heldur að sé að borga í stæði það átti einhver annar, að Jói átti þetta stæði en þú borgaði Magga og svo ferðu bara innheimtu kröfu og allt í nættu komið með eitthvað vanskilagjald og allt í nættu var ferðin kannski bara niður í Hörpu eða eitthvað af því að mér skilst það er ekki kjallari þar þrýr sem eiga mismunandi stæðir allt í nættu er sko bíllinn borgaði meira inn á tónleikana heldur þú og fjölskyldan Þetta er svona, þetta er svona eins og sko lukkuláka saga einhver teiknimyndasaga hérna algjört grín sko. Ég held að það hafi fallið tímamóta dómur í gær í Hæstarétti það sem Brimborg var sýknað að því að þurfa að borga hérna bílastæðagjald í einmitt hörpu hérna Brimborg, hérna, bílainflýtendin? Já, og að þeir legðu hérna, einhverjum aðala bílinn sinn og hérna sem ekki greiddi í þegar þeir lögðu í hérna, stæði í Hörpum og hérna bílastæða eigandinn hann eða leigandi eða sem leigir þessa aðstöðu eða reykur sér að reyka nota benni í helmingunum á húsinu því að hinn helmingunum er í einhverju annað fyrirtæki og þar á milli er ósynlega lína sem engin sér og hérna eins hvað þú farir ekki yfir að því þá farir þú örökkum frá báðum aðlum og veið þeim sem fyrir niður öðrum einum og upp hinum einum sko. Og hérna en allavega þá er það Hversa eftir réttur? Hæstiréttur segir sko, að Brimborg þarf ekki að borga af því það er greinlega þriðji aðili sem leggur hana og B. Brimborg þarf ekki að gefa upp nafn þess sem legði bílinn á sín tíma það er eiganda bílastæði eða hérna, sá sem rekur rekstrar aðila bílastæðisinn sem ber að hérna tryggja það að það sé greitt og það gæti enginn gert til dæmis með því að setja hlið í staðins að vera með einhverja myndavélar sem líka sem komið fram í hérna máli Brimborgar að myndavélarnar eru ekki vottaðar af einu með einu En býttu þetta finnst með svolítið sérstakur dómar sko, en ég er raunvægilega þú segir að þú myndir leggja það og fengir svona rukku að þú út að það var myndað hérna skiltinni og þú segir, er þú nei ég lánaði frenda minni vílinn, þú eru ekki Ég myndi náttúrulega aldrei ljúga en ef ég lána frenda minni bílinn En þannig að til þess að rukka þig að þá þarf raunverulega sá sem á eða rekur enn þetta bílastæði að búa til viðskiptasamband við ökumennum. Það er það sem svona Nei, það er ekki hægt að gera þetta bara að færi með því að mynda bílnúmer. Nei, og það er það sem Þetta er gert í Keflavík, þetta er gert út allt. Já, og hugsanlega er þetta nú þarf að einhver bara neytandi, einhver einstaklingur að fara í svipamál til þess að fá fordæmi og sjá hvort að þetta hérna, og ég hvet bara alla sem ég hafa lent í svona máli að fara fyrir kærunefnd vöru og þjónustukaupa
af því þar þeir verða náttúrulega í þeirri nefnd það, það er ekki hár kostnaður 6500 krónur ef ég man rétt þau verða úrskurða í takti hæstaréttardóm já ég myndi ætla það og en eftir þetta þá myndu við bara íta svona málum ég myndi ætla það og hérna það var allan mjög áhugavert að sjá hvað kærunefnd verður að þjónustukaupa gerir við mál sem kæmi þannig upp til þeirra og þú myndir telja að það væri til bóta að væri eitthvað kerfið á þessu þannig að, að sá sem að leggur átti sig á því að hann kominn í nokkur svæði hvað hann þurfa að borga, hverjum að þurfa að borga já og þegar þú gengur í samningssamband við einhvern þá, þá er það þannig að, að skilmálarnir verða allir að, að hérna vera klárir og, og svo var annað í þessu sko, og sem hæstaréttardómurinn tók ekki til að því að hérna af því að það var bara þessu af því að það kom ekki til þess að, að innheimta var bara dæmt ólögleg en þessi innheimtu gjöld sem þeir, þessi fyrirtæki leggja á eru miklu mun hærri heldur en innheimtu lög og innheimtu reglugerði segja til og við teljum hjá neytendasamtökunum að, að þau séu í, í sjálfu sér líka ólögleg að, að, að hérna að bílastæða hús verði að fara eftir innheimtulögum eins og allir aðrir í landinu. En bara frá bílastæðasjóðu hækka líka svona mikið, ég kann ekki tölunar sko en þú borgar, ef þú borgar þetta núna þá borgar þetta, annars ekkar þetta svona, bara eftir, ég maður ekki hvað það vika eða minna eða fyrir vika. Þetta er náttúrulega, þá er, hvert er raunvægulega verðið á vörun, er það þetta, þarna er ég að fá afslátt eða er þetta refsing og þá er náttúrulega refsingin orðin sko svífirlega há í prósentum sem vanskilagjald sko. Já, það er kannski, horfir aðeins öðruvísi við, að því að bílastæðasjóður hefur heimild til þess að leggja á sekt. Hérna sérstakar heimildi frá lögreglustjóra en, eftir þetta fólk sem en þeir sem eru í enga rekstri þau megu ekki leggja á sektir og að við erum með lög um vanskila gjöld um dráttavexti og slíkt og það má ekki fara umfram það að okkar mati og en, eins og ég segi, það hefur ekki komið dómur eða úrskurður hjá kærunefnd verið á þjónustukaupa en við vonumst til þess að hérna að þau komi og svo náttúrulega líka er, veit ég að, að neytendastofa er að fjalla 12 svona mál núna og vonandi kemur koma skýr og greinargóð fyrirmæli þar líka hvernig verður að haga þessu. Svo í þessu líka svona ákveðin svona fjarlæg, þú ert alltaf með hörpuna og með einhverja þjónustu fyrirtæki sem eru þarna á Hafnatorgi, svo er bara einhverju allt annar sem er með bílastæðin. Já, já. Og þannig að þú veist, og þú kemur og segir hörpu, betur ég kom á tónleika hjá þér og svo bara tapa ég bara 20 skalli hennar niður og þú segir, já, við erum ekki að rekka þetta, sko, við erum ekki að rekka þetta. Það er þegar þetta svona fjarlæg kemur á milli, að þá oft verður svona bara eins og vilta vestri að undir. Algjörlega, og sama erum við með út á landi, það sem hérna fyrirtæki sem heitir Sannir Landvættir, sem er reyndar ætti að vera sannar hérna, með villus hérna, kyn hérna, einhver vandi þar en hérna en þar er alveg pjúra dæmi innheimtu fyrirtæki hérna, sem þeir eiga ekki landið eða, og heldur gera samning við landeigundur ég borgar hann að milljón á mánuði og svo er ég bara að taka eins sko 10 milljónir hérna ég veit svo sem ekki hvernig þannig er ábyrgð að bílast að húsin líka þetta er mikil hætt að þetta er sama og við sjáum bara í hérna, eins og í ræstingafyrirtækjunum það er bara hérna, þú ert með eitthvað fyrirtæki og með þrjá í ræstingu og kem ég til þín og segir ég skal bara hérna, taka ræstinguna á eitthvað svona undirverði og svo svína ég bara á þeim sem ég ræði vinnu þannig að þetta er hluti af svona síðfalli í samfélagsins það sem að harpa á bara að reka hérna bílastæðin hjá sér þannig að mér finnst það og það er manneski sem að þrýfur hörpu á bara að vera orsóttinni á starfsmönnum hörpu og tilhæra þín starfsmannahópi þetta er hluta því að það er í mannfélaginu er svona ábyrð sem að tengist á því að hérna að við horfumst í augu og tökumst í hendur að þá er, við þurfum eiginlega að vera siðleysingar til að svíkja það en þegar það er komið fjarlæði í allt saman og við sjáum aldrei eins og þegar við löpum inn í stórmarkaðin og við sjáum aldrei kaupmanninn að þar byrjar sko lígin og falsið og allt innu heiti misa, heiti hristi og guðma vita hvað allt innu bara, og allt innu 30% off stendur á kexbakkanum og þetta er allt sem er meira og minna sko þvæl og lígi sem að myndi ekki viðgangast ef að kaupmanni þyrfti að rétta vöruna og horfast í augu við kundan á móti þannig að sumildi held ég að við ættum að passa okkur á því allar þessi svona fjarlægða væðinga, ég veit ekki hvað maður kallar þetta í samfélaginu, að hún ég held að þessi bara engi dæmi þess að hún leiði til hérna betri þjónustu
Með ekki kannski betri þjónustu en oft er náttúrulega hérna, þægindi og lægra verð og alltaf sko þetta hérna, við erum alltaf að krefast þess að fá alltaf lægra verði og hérna, keppum sem það að fara já, byggja hús að lægra verði hérna, og kaupi matinn á lægra verði en þá þarf það að hafa líklega viðvarandi samkeppni sko. Já, já en það, við erum já, mjög sjaldan, það er eiginlega engi markað sem er með það, við erum með svona sýni svona samkeppni á dagvörumarkaði núna eftir að prís komin, já. Höfum ekki séð samkeppni það síðan að Costco komin fyrir 12 árum eða 13 árum, það ráður síðan að Bónus komin 1990, þetta er bara eitthvað sem að kemur bara einstaka sinnum í íslensk samfélag og hverfur mjög fljótt aftur. Já, það verið stjóran. En við þurfum að auka þetta. En að móti kemur, við þurfum líka að passa upp á það, að það sé ekki farið illa með starfsfólk eða hérna, að allir eigi að fá sitt samkvæmt gildandi lögum. Já, það er nú oft þannig að lægra verði til okkar er oft hérna, í boði fólk sem að býr þá við lakari kjör og við sjáum ekki hvort sem að býr á Íslandi eða út í heimi. Algjörlega. Og við erum að sjá til dæmis hérna, stóra keðju hérna, sem er að bara eyða upphæðum sem við ekki séð sko nokkuð tíman í auglýsingar að Temu það sem fólk er að fá hérna, vörur á sko, bara já, ótrúlega lágu verði en gætir ekki að því að þetta getur verið stór hættulega vörur og sístu samtöku okkar tengi í Danmörku þau getur við rannsóknum því og 75% af vörunum sem við könnuðu stóðust ekki kröfur Evrópusambandsins um öryggi, um innihald efna og voru með hérna, já, hormónabreytandi plastefnum og alls konar svona sem bara hreinlega sko, ekki bara hérna, hættulegt heldur stór hættulegt og fólk gerir sér ekki alltaf grein fyrir því að þegar þú kaupir vöru frá hérna, utan evrópska efnahagssvæðisins þá er þú innflytjandinn og þú ábyrgur fyrir því að hérna, varan standist kröfur sem gerðar eru innan evrópska efnahagssvæðisins. Ekki sá sem að selur þetta, nei. Sá sem að auglýsir þetta og ekki sá sem flytur þetta til þín. Nei. Facebook sem að ég held að þessi önnur hvort auglýsingar mér frá þessu fyrirtæki og hérna Eimskip og Samskip og berenga bara. Nei. Og það er þú sem gerir það og það reyndar er verið að reyna að núna Evrópusambandið að vakna upp að værum svefni að reyna að búa til einhvers konar svona platform accountability heitir það hérna, það sem einhver ábyrgð seljandi ef þú selur eitthvað hérna, yfir einhver ákveðun magni hérna, inn til Evrópu þá verður að hafa representative í Evrópu sem þá og hlýta evrópskum hérna, reglum sko einna vandanum hérna, með þetta fyrirtæki er að hérna, allar ábendingar sem þau fá hættulega vörur taka þau rosalega vel og taka út af hérna, sinni sölu en þeir eru bara með miljónir ef ekki miljarða af vörunúmerum og enga innri endurskoðun eða innri skoðun á hvort að þetta sé hættulegt eða hvort að þetta innihaldið efni sem er leifileg hér í Evrópu það er bara að selja þá hvernig við banna það og þetta er náttúrulega bara stóra hættulegt og hérna og við erum vísbendingar um það að sko, þetta hafi margfaldast bara á einu ári sala hérna Temu á Íslandi Ég hérna passa með að íta ekki á þess að nappa því að það var maður bara meira en ég fæ nóga þessu samt og stundum horfum maður auglýsingar og velti fyrir sér ævintirlegt hvað hérna fólk er að reyna að selja mér að mér vant eitthvað sem að ég vissi ekki sem að veri til en þetta Temu fyrirtæki fer eiginlega sko langt út fyrir að suma vörða sem hefur að búa þetta til að suma maður bara er alveg að velta fyrir sér hverjum dattið í hug að búa þetta til og, svo líka, og hverju dættur ég að kaupa þetta nei, ég var þetta einu sem var svona eins og fægiskopla með svona ykkur svona fari já. Sem maður átt að taka svona ofan í svona kjöthaksbakka til þess að búa til kjötbólur já, ég meina ég skemmti mér ágætla við þessu auðlýsingar, ég hef ekki að það kjöfnýtt nei,
Nei, ég einmitt hitti mann um daginn sem ég hef ekki keyptu neitt annað. Ég hitti hann mann um daginn sem var í fallegri peysu sem ég hrósaði honum fyrir. Og hann sagði, ja, þetta hérna keypti ég á Temu. Og hann sagði, ja, ég kaupi 30 vörur og ein þeirra hérna, í lagi sko. Verðinan eru náttúrulega ótrúlega. Hvernig þetta hægt? Hver borgar hérna þetta lága verð? Það kaupir svona peysu á 300 krónur. Hérna, þetta ekki það eitthvað annað sem býr þarna að baki. Sko, garnið í henni meira verði. Já, og sko, það einhver að borga fyrir þetta á einhvern hátt, það sem þú ert ekki borga fyrir. Hver það? Ef að garnið meira verði, þá eftir að prjóna hana og þá eftir að pakka henni og þá eftir að flytja hana. Það verið að miða við hérna fréttir af frá dönsku neytendasamtökunum. Þá verið að hérna hvað segir maður á góðri íslensku að cut corners að það verið að taka styttri leiðir það verið að nota efni sem eru ekki leyfileg rafmagnsvörur standast ekki kröfur sem við gerum hér. Hérna efni eru úr að notuð eru efni sem ekki eru leyfð í Evrópu þarlegandi ódýr þarlegandi, já, bara þau eru ónothæf nema hérna, þar sem þau eru ekki bönnuð þannig að og þarna, þetta getur verið efni sem eru sko hérna bara hættuleg lífi og limum og breyta hormónaframleiðslu í líkamanum okkar hérna við vitum það að við erum með öll okkar erum við með húst örplast í blóðinu húst í heilanum og hérna ímyndið ykkur svo þegar að þetta örplast er sko hormónabreytandi líka sko að er úr efnum sem eru hérna við vitum að breytir hérna hormónaframleiðslu líkamans þannig að þetta er já þetta er ekki þess virði til að spara nei, ekki, alls ekki sko hérna sko fyrir okkur samfélagið ef við horfum á bara plánutuna alla sem hérna er þetta alls ekki þess virði en þetta heldur ekki virði fyrir þess virði að hérna borga 300 kall og kannski láta eitra fyrir þér. Hérðu, Breki, takk fyrir að koma hingað í neytendaálit. Takk. En ég ætla að sitta þetta áfram og ég og Björn og við ætlaum að taka næsta mál fyrir eftir augnablik. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu.